al menos tu jardín. Amigos, amigas, hoy les presento la joya de la corona para cualquier patio. La fogata exterior de Outdoor Diamond, mejor dicho, tu nueva mejor amiga. Hierro fundido, así es, este bebé está hecho de hierro. Así que no importa cuántas veces la suegra intente accidentalmente moverla, no se va a ninguna parte. Dimensiones, 30 por 30 por 20 pulgadas de pura elegancia, perfecta para esos momentos cuando quieras impresionar a tus vecinos. Oh, este viejo cachivache, risas internas, sabes que es moderno y ellos también. Moderno, claro, porque seamos sinceros, ¿quién quiere una fogata pasada de moda? Este es el tipo de fogata que incluso la abuela diría que estilazo mientras calienta sus pies. La Outdoor Diamond, tu elegante, ¿verdad? Es como si fuera la joya de la corona, pero para tu jardín, el Rolls Royce de las fogatas. Pintura electroestática, ¿qué significa eso? No lo sé, pero suena científico. Algo como, si mi fogata está pintada con tecnología de punta. Eso dejará a todos boquiabiertos. Redonda, por supuesto, porque las cosas redondas son más divertidas. ¿Alguna vez intentaste rodar algo cuadrado? No funciona. Además, redonda significa que todos pueden sentarse a su alrededor y nadie se queda sin calor. Así que ya sabes, si quieres una fogata que haga que hasta el perro del vecino quiera venir a tu casa, esta es la elección perfecta. Llama ahora y consigue la tuya antes de que todos en la cuadra te copien. No se va a ninguna parte. Dimensiones, 30 por 30 por 20 pulgadas de pura elegancia, perfecta para esos momentos cuando quieras impresionar a tus vecinos. Oh, este viejo cachivache, risas internas, sabes que es moderno y de ellos también. Moderno, claro, porque seamos sinceros, ¿quién quiere una fogata pasada de amor? Este es el tipo de fogata que incluso la abuela diría que estilazo mientras calienta sus pies. Outdoor Diamond. Suena elegante, ¿verdad? Es como si fuera la joya de la corona, pero para tu jardín, el Rolls Royce de las fogatas. Pintura electroestática, ¿qué significa eso? No lo sé, pero suena científico. Algo como si mi fogata está pintada con tecnología de punta. Eso dejará a todos boquiabiertos. Por supuesto, porque las cosas redondas son más divertidas. ¿Alguna vez intentaste rodar algo cuadrado? No funciona. Además, redonda significa que todos pueden sentarse a su alrededor y nadie se queda sin calor. Así que ya sabes, si quieres una fogata que haga que hasta el perro del vecino quiera venir a tu casa, esta es la elección perfecta. Llama ahora y consigue la tuya antes de que todos en la cuadra te copien.